L'alcool fait-il grossir? Moi, c'est Geoffrey, je suis le créateur de Sobero. Sobero, c'est quoi? C'est une application mobile qui aide les gens à reprendre le contrôle sur leur consommation d'alcool, que j'ai créé, que j'ai voulu créer parce que moi-même, j'avais une relation compliquée à l'alcool. Pendant le Dry January, on publie des vidéos tous les jours, donc abonne-toi. Alors en vrai, oui, l'alcool fait grossir parce qu'il contient des calories vides. Donc 1 gramme d'alcool contient à peu près 7 calories de calories vides, donc presque autant que le gras. Le gras, c'est 9, l'alcool, c'est 7. Une calorie vide, elle se transforme automatiquement en gras par le corps. Donc un verre de vin, c'est à peu près 100 à 150 calories. Une bière, c'est 150 à 200. Un cocktail, c'est 200 à 500. Donc on voit vite que si on consomme de l'alcool, on atteint très vite sa limite journalière et donc on prend du poids. En plus, l'alcool bloque la combustion des graisses parce que quand on foie, il a de l'alcool qui arrive, il s'occupe que de l'alcool. C'est-à-dire que tout ce qui les aliments, le gras et tout ça, il ne s'occupe pas de brûler des graisses. Donc les graisses, et il faut savoir que les calories pas consommées, ils sont stockés en gras. Donc c'est comme quand tu bois de l'alcool, tu mets ton métabolisme en pause et tout ce que tu consommes pendant ce temps devient des graisses. Ensuite, l'alcool augmente aussi l'appétit puisqu'il augmente le taux de sucre dans le sang. Donc tu as des fringales. Le cortex qui te disait maintenant mange peut-être pas de chips, il est endormi. Et d'où le classique kebab à 2h du matin. Allez, on se fait un kebab après avoir bien bu ou un McDo quand il est encore ouvert. Quand on est alcoolisé, on fait aussi des plus mauvais choix alimentaires. Donc, voilà, quand on est sobre, on va peut-être manger une salade. Quand on est alcoolisé, on va manger des frites ou un McDo, puisque l'alcool désinhibe aussi les choses alimentaires. Donc là, on pouvait un peu se contrôler, on ne va plus se contrôler du tout. Voilà, etc., etc. Le lendemain, c'est pire. On est déshydraté, on a mal à la tête, on a envie de gras, de sucré, de salé pour se réconforter. On ne fait pas de sport, on reste allongé. Donc la combo perdant pour le poids, encore une fois. Le sommeil est aussi affecté. Or, on sait que pendant le sommeil, on est censé brûler des calories et perdre du poids. Là, c'est moins le cas, puisqu'il y a le manque de sommeil et déséquilibre, crée un déséquilibre hormonal. Il n'y a pas de sommeil profond ou beaucoup moins. Et il y a plus de ghrelin qui est l'hormone de la faim et moins de leptine qui est l'hormone de la satiété. Donc tu manges plus le lendemain après avoir beaucoup consommé d'alcool la veille. Le ventre à bière, alors il n'y a pas de fondement scientifiquement prouvé derrière tout ça vraiment, mais on le constate, l'alcool favorise quand même le stockage des graisses. C'est pas systématiquement au ventre, mais c'est souvent là que ça va, surtout chez les hommes. Voilà, autour des organes aussi, donc il y a des risques cardiovasculaires augmentés. Et enfin, calcul un peu choquant, si on boit 2 verres d'alcool, 2 verres de vin tous les soirs, ça fait à peu près 200 à 300 calories tous les soirs, tous les jours, multiplié par 365, potentiellement on peut gagner 10 kilos par an, juste en prenant 2 verres par jour. Donc voilà, ayez ça en tête. La bonne nouvelle, c'est que quand on arrête l'alcool, on perd ce poids de façon assez facile en changeant rien d'autre. Donc juste arrêter de boire, ça permet de perdre du poids sans effort. Donc voilà, donc tu veux perdre du poids, commence par arrêter l'alcool. C'est vraiment la manière la plus efficace qu'il y a de perdre du poids.